Ковид-19 утары вакцинация прививка эн күндү көрөөччүм ылыаҥ дуо уонна ыллыҥ дуо диэн ыйытыылаахпын. Онон бүгүн биһиги бу вакцинация тула кэпсэтиэхпит. Буттан 2021 сылга үктэнэн бараммыт 98 күнтэн дойду үрдүнэн Ковид-19 ыарыы утары бохсууга анаан вакцинация биһи дойдутугар салҕаммыта. Онуохаттан күн бэҕэһээ дойду президенэ эппитинэн Өссө вакцинация үһүс көрүҥэ баар буолла. Онон бу үс көрүҥ вакцинация туох уратылаахтарый? Бу вакцина кырдьык биһи доруобуйатыгар туох тохсуута суох дуо? Болдьохторо кэминэн кэмнэрэ түһүмэхтэрэ хайдаҕый? Тоҕо иккитэ ылабытый? Бу курдук элбэх ыйытыы үөскүүр. Бу кэнниттэн мин кырдьык чахчы ыалдьыбаппын дуо диэн мунаарар дьон эмиэ бааллар. Биһиги хайа даҕаны тиэмэ буоллун биэриибитигэр таҕыстахпыт ахсын WhatsApp-пытыгар араас ыйытыы вакцинацияҕа сыһыаннаан кэлэ турар. Онон бүгүн биһиги бүгүҥҥү биэриибитин барытын ковиду утары вакцинацияҕа аныахпыт. Онон 8914 279 сүрбэкки 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нөмөрө. Онно суруйарын санааларгытын үллэстээриҥ. Итиэннэ студияҕа нөмөрбүт 42 38 97. Бу нөмөргө эриэн кэлиҥҥит эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын, санааларгытын эмиэ этээриҥ диэн ыҥырабыт. Онон кырдьык элбэх ыйытыы бар. Манна биир үксүн вакцинаны ылыы түһүмэхтэригэр итиэннэ болдьохторугар эмиэ ыйытыы баар уонна вакцинацияны ылбатахпына биһиги үлэбитигэр туох эмэ тохсуулаах буолуо дуо диэн эмиэ элбэх киһи мунаарар. Онон билигин биһиги бастатан туран Дьокуускай уулуссаларыгар коронавирустарын утары быһыыны ылбыт уонна ылбатах дьон санааларын үллэстэри үллэстэллэригэр биир идэлээх Макскалон Семенов тахсан ыйытык оҥордо. Онон бастатан туран бу ыйытыыга көрүөххэ. Дьокуускай куораппыт хабыллар хабар тото. Бу күнү биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторуттан коронавируһу утары быһыыны ылбыттарын эбэтэр ыла иликтэрин билиэхпит. Вакцина ыллыгыт да? Нет. Ылар ханаалааххыт дуо? Да. А, ну, только в конце года, наверное, когда нормально выйдет вакцина. Вакцина ыллыгыт дуо? Ылар ханаалааххыт дуо? Ылбатым. Ылар ханаалааххыт дуо? Пока ылбаппын. Былааҥҥа ол. Кэнники ылыаҕым. Арый экспертнайын аастаҕына. Вакцина ылбыккыт дуо? Ылар ханаалааххыт дуо? Олох ханаҕыт Вакцина ылбыккыт дуо? Ылар ханаалааххыт дуо? Бар, ага. Хаһан бириэмэтинэ? Ближайшее время. Бии хохпа. Ылар ханаалааххыт дуо? Онтон кыра баардаҕына хайда эрэ би куттанар буоллаат. Хайдах доруобуйаҕа тол кэнниттэн? Үчүгэй, только первый этап. Через сколько сейчас? 2 недели второй этап. Нет. Утары вакцина ылбыккыт дуо? Коронавирустан утары вакцина. Ылар ханаалааххыт дуо? Я уже переболела. Ылар ханаалааххыт дуо? Баһыыба. Ылаары сылдьабын, ыла иликпин. Төһө временно ылаары сылдьаҕытый? Дойдубар тиийдэхпинэ, көрдөрүнэ сылдьабын, ол кэнтэ ылыам. Ылар ханаалааххыт дуо? Аха. Ылар ханаалааххыт дуо? Эх, Куттанаҕыт да? Пусть пока другие возьмут, он так кырда куттанабын, аха. Суох пока ыла иликпин. Ылар Ылыахпын сөп. Утарбаппын. Блин, пока ох. Вы получили вакцину от коронавируса? Не. А планируете? Не знаю. Что? Былаанныгыт дуо? Ыларым буолуо хайда эрэ куттанар курдук. Көрбүппүт курдук, бүгүн кэпсэппит дьоммут улахан аҥара быһыыны ылбатах эбиттэр. Бириэмэ ааһарын кэтэһэллэр, баһыйар өттө, онон дьэ иннигитин өссө билэн көрөн иһиэхпит. Талбан биэриганан Аскалон Семенов. Аскалоҥҥа махтанабын. Ити курдук оттон дьон-сэргэ санаатын иһиттибит. Утарбат дьон элбэхтэрэ көһүннэ уонна оттон ылары кэтэһэр дьон эмиэ баалларын биллэрдилэр. Биһиги билигин салгыы бу туһунан студиябытыгар ыалдьыттата республикатааҕы центр СПИД иһинэн иммунопрофилактика кабинетын сэбиэдиссэйэ Марианна Валерьевна Александрованы ыҥырдыбыт уонна кини биһиэхэ сүбэйдэ кэлэн бу вакцина утары вакцинаны ылыы туһунан үлэтин хамнаһын билиһиннэриэҕэ баһаалыста. Пожалуйста. Марианна Валерьевна, өссө төгүл биһиэхэ студиябытыгар кэлэҥҥин бу вакцина диэн барыбытын даҕаны долгутар ыйытыы. Онон билигин төһө элбэх вакцина баарый, оннуттан хайдах болдьоҕунан ылалларый? Оттон биһиэхэ бу республикабытыгар бүгүҥҥү туругунан хүрбэһэттэ тыһыынча вакцина кэлбитэ. Ол бу хүрбэһэттэ тыһыынча барыта бүттэ, хүрбэһэттэ тыһыынча киһи ылла. Бүгүҥҥү туругунан пока күүтэбит. Бу вакцинаны уонна по распределению Минздрава России кэлэр биһиэхэ. Ол курдук бу бу бүгүн хассын биһиэхэ өссө 15 тыһыынча доза кэлиэхтээх. Аныскы неделяҕа өссө биһэттэ тыһыынча дозаны кэтэһэбит. Ол иһин бу наһаа элбэх отон наһаа элбэхтик ыйыталлар. Бу хаһан биһиги записьтаммыппыт уонна бу хаһан биһигини быһыыбытын хаһан ылабытый диэн ол курдук бу бу нэдиэлэҕэ уже кэтэһэбит бүгүн хассын. Хайдах эрэ бастаантан туран бастакы кэмнэргэ били отон баҕалаах киһи аҕыйах курдук этэ буллаҕа. Дии иннигинэн бу ахсаан элбэх курдук этэ. Билигин оттон баҕалаах киһи элбээтэ. Инде 15 ден олох 15 тыһыынча ден олох 15 тыһыынча ден олох аҕыйах аха. Бу куорат Оттон бырыһыан взрослого населения улахан дьону биһиги быһыы туруордахпытына уже коллективный иммунитет үөскүүр. Ол иһин оччо элбэх киһи биһиэхэ республикабытыгар 378 тыһыынча киһи буолар. Те бар дии. Оччо олох кыра даҥарын биһиги. Кыра даҥарын биһиги. Ото улуустарга тиийитэ чахата булуо. Улуустарга эмиэ кыра-кыралаан барыта барбыта. Улуустарбытыгар билигин эмиэ биир да улууска хуох бар бүтэр биттэрэ. Начаас бүтэр Отон эмиэ кыра-кыралаан ыытабыт оннук. От эти бу биир ый буоллаҕа дии. Ылыы саҕаламмыта вакцина ылыы онон дьэ бу биир ый иһигэр түмүк курдук оҥордоххо хайдах дьон хамаҕатык ыларый, уопсайынан төһө баҕалаах элбэҕий? Холобур, биһиэхэ хаама элбэх хүрбэкки тыһыынча доза бу тохсунньу уон тоҕуһугар кэлбитэ. Бу тохсунньу уон тоҕуһуттан биһи хүрбэкки тыһыынча дозаны холобура бу уже бу олунньу ыйга уже бүтэрдибит, олунньу ый саҕаланыыта. Аан бастаан аккаас элбэх этэ эрээри билигин уже аккаастаммакка отто дьоннор уже хуртараллар. Киһи отто быһы хин өйдөрүгэр киһи киирэн наада бу быһыыннан эрэ биһи тохтотубут быырыыны диэн холобур ити сюжетка көрдүбүт наһаа элбэх онтон ити куттаналлар бу быһыы сыл бүтэһигэр ылыахпыт дииллэр ону киһи Бастаан дьон ыллын дииллэр. Аха инник дииллэр ону инник диэх хуохха наада холобура киһи төһөннөн түргэнник ылар, төһөннөн элбэх киһи ылар, ол курдук биһи иммунитет бакай уонна маскабытын түргэнник устуо этибит, иммунитеттаныа этибит диэн киһи дьон дьоҥҥо вакцината киһи куттаныа хуоҕун наада уопсайынан. Онто ити билигин холор бастаан ылаллар, онтон сүрбү бир хонон баран эмиэ иккистээн ылаллар. Оннук кэмнэр аастаҕа дии ити иккистээн ылбыт дьон элбэхтэр. Ол иккистээн ылалларын түмүгэр игин маннык ыалдьыбыт дьон бааллар дуу? Иккистээн ылбыт билигин бу бүгүҥҥү туругунан икки аҥаар тыһыынча киһи ылла, иккистээн ылбыт законченная вакцинация диэн. Иккистээн ылбыт киһигэ ыалдьыбыта суох. Олох ханнык да ыарыыга отон Ханнык да ыарыыга. Бу быһыы иккитэ бэриллэр дии. Хүрбэ биир күн бысыһан, хүрбэ биир иккис быһыы кэнниттэн бу иммунитета икки-үс нэдиэлэ иһигэр үөскүүр. Холобура, кинини коронавирус ыарыыттан харыстыыр эттиктэрэ. Биһиги көрөөччүлэрбит өрүү этэбит эрээри, иһин биир элбэх киһи ыйытар, оттон истибэккэ хаалбыт түгэннэр эмиэ бар буолуон сөп. Ону хатылаан диэн курдук уонна өссө түйдэ тоһоҕолоон бэлиэтээн этиэххэ эрэ. Бу састаабыгар кырдьык туох киирэрий? Уонна итинник тыыннаах вирус диэн баар буолар да. Холобура, бу биһиэхэ бу бастакы регистрациятын барбыт вакцина кэллэһэ. Кэлэн билигин биһи ол быһыыны оҥоробут. Ити аата Спутник V диэн, атын иккис аата Гамковид Вак диэн. Бу институт Гамалея оҥорон таһаарбыт вакцината буолар. Бу вакцина буоллаҕына аденовирус частицатыгар бу коронавирус эттигин олор олордуллубут. Холобура тыыннаах кини коронавирус вируһа суох. Билигин уже холобур үс, үс быһыы уже регистрациятын ааста. Ол курдук бу иккис регистрациятын ааспыт Вектор диэн научный центр оҥорон таһаарбыт Эпивак корона диэн вакцината буолар. Бу быһыы буоллаҕына уратыта диэн бу белокка аны коронавирус частицата олордуллубут буолар. Оттон үһүс вакцина бу буоллаҕына Чумакова диэн институт оҥорон таһаарбыт Копивак диэн вакцината буолар. Бу буоллаҕына март ыйтан элбэхтик оҥоһуллар буолуо. Бу вакцина буоллаҕына холобур ити индики икки вакцина коронавирус эттиктэриттэн оҥоһуллубут буоллаҕына бу уже өлбүт сыалай коронавирус коронавирус вируһуттан оҥоһуллубут. Ол аата тунучалай эттэххэ цельная ди. Цельная инактивированная вирустан оҥоһуллар холобура. Ол уратыта оннук. Ону боростуйду дөттөхө хайда ол тутуһурутлай. Ол эттиктен оҥоһуллубута уонна бу өлбүт целый коронавирус вируһун өлөрөн кээһэн бараннар онтон оҥороллор вакцина. Ол онтута быдан күстэх буолан сөптө. Бу быдан күстэх буолар. Онто ити холобура элбэх киһи мунаарар диэтин биир иксин били хэрэнэн курдук хайдара сэрэхэчийии быһыытынан буоллаҕа дии бу биһиги атын дойдулар оттон тоҕо оҕолоро улуу Америка дойдутуттан оҥорбокко хайдалар биһиги оҥорбуппутун хайдах инник түргэнник оҥордулар диэни өссө төгүл быһаарыаххара хайдах Мин этиэм этэһэ бу Хэбэскэ хойуу саҕаттан саамай үчүгэй уонна саамай күүстээх вакциналары именно биһи Российской Федерация уонна Хэбэскэ хойуус оҥорон таһаарар Омук кири холобура ити коклюш даҕаны оҥорор инактивированный кинилэр киэннэрэ куруук аҕыйах маннык туох хайыр, харыстыыр буолар хэп. Биһиги оҥорбут вакциналарбыт күүстээх уонна элбэхтик күүстээхтик харыстыыллар. Күүстээх иммунитет үөскэтэллэр. Хаачыстыбатынан да үчүгэй буолар. Хаачыстыбатынан оннук уонна холобура киһи куттаныахтаах вакцинаттан бу холобура куһаҕан туох диэххэ билим куһаҕан дьайыыта суох буолан бу холобур ахсынньы ый бүтэһигэр кырдьаҕас дьоҥҥо уже көҥүллэнэр буолла онон бу сааһынан хааччаҕа суох билигин 18 саастартан үөһээ дьон барылыахтарын сөп. Биһиэхэ көрөччү кыттыста. Онон дьэ эмиэ ыйытыыларбытыгар киириэххэ. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, дорообо. Дорообо. Истэбит, баһалыста ыйытыыгын. Аҕаҕын истибэппит Ыйытыыгын баһалыста биэр. Истэҕин да билигин. Дорооболорум. Дорообо. Бу кырдьаҕас киһи ыйытаарынамын. Дьара. Ону боллоҕуна ити кырдьаҕас Онно боллоҕуна ити бу бу туохха вакцина биэрэр хахха хаҥатын хаҕана кырдьаҕастарга биирдэ бэриллэр вакцина бэриллэр диэбиттэр. Ол вакцина кэлэр дуу, уох дуу биэрэллэр дуу кырдьаҕастарга биирдэ бэриллэр. Ылаары гынабын. Сөп, махтанабыт эрийэн кэлбиккэр. Ити ол ата Биирдэ бас бэриллэр иккитэ ылаллар, вакцина онтон диэн биирдэ суох, динде. бу коронавирус утары быһыылар бу үһүөн иккитэ бэриллэллэр. Хүрбэ биир күн быысаһаннар. Ото билигин хаста дьоҥҥо чону хайдах? Саастаах дьоҥҥо буоллаҕына билигин гам ковид вак диэн көҥүллэнэр. Спутник V диэн биһиэхэ билигин баар кэлэ турар вакцина. Эпивак корона диэн вакцина буоллаҕына пока инструкциятыгар уларыйыы тахса илик. Кини 10 астартан 6 саастарыгар диэри көҥүллэнэр. Эти гам ковид бак диэтин дии, уонна спутник V диэн. Биир биир ити биир вакцина Ити кент биддер. Оччо үһүспүт ити копивак диэн да? Ох, иккис эпивак корона, үһүс копивак. Ээ, ча спутник диэн туһунан буолбакка, Спутник диэн туһунан буотаҕа. гам ковид бак биддер. Олох биддер. Биддер. Икки саата. Онтон биирбит? Эпивак. Эпивак. Ол вектор оҥорбут Эпивак диэн вакцината. Уонна Копивак диэн бу хаҥа оҥоһуллубут регистрациятын вакцина. Онто ити холобура хас биирдии били туох противопоказания диэн курдук бар буолар диэн. Ол оннук курдук төһө бар итиннэ бу вакцинаҕа? Бу быһыыга олох аҕыйах противопоказаниялаах. Ол курдук буоллаҕына бу быһыыны ылбаттар пока 10 саастарын туола илик оҕолор беременнэйдэр хат дьахталлар уонна эмтэрэ сылдьар дьахталлар уонна бу ыарыылары хроническай ыарыылары бэргии сылдьар дьоннор уонна бу ыалдьа сылдьар дьоннор пока албаттар. Үтүөрбүттэрин кэннэ икки неделя буолан баран ылаллар. Ити күөмэй да кыһыл былаан биэрбэккит Күөмэй кыһыл не противопоказание. Температуралы сылдьар, холобура, өтөллө сылдьар им буоллаҕына. Тумулуу сылдьар буоллаҕына диэн. Тумулуу сылдьар Аны хроническай диэн наар этэбит. Тиитиннэ ханнык ыарыыларын холобур хроническай бол Ото сэрэхтээхтик диэн сэрэхтээхтик бэриллэр диэн, ол аата буоллаҕына холобур бу онкологическай ыарыылаах дьон эмтэнэ сылдьар бириэмэлэригэр. Эмтэммит бириэмэлэригэр бу дьоннор ылыахтарын сөп. Эмтэнэ сылдьар лучевой терапия или холобура бу иммунитетын иммунитетын били иммуносупрессивная терапия ыла сылдьар или гормон ыла сылдьар дьоннор пока ылбаттар. Уонна аутоиммуннай ыарыылаахтар пока ылбаттар. Тоҕо диэтэххэ бу аутоиммуннай ыарыылаахтар ыллахтарына бэйэлэрин ыарыыларын хайыан сөп бэргэтиэн сөп. Онтон холобура ити эмтэр иһэ иһэ сылдьар дьоннор, холобура ити иммунитетын кыччатар эми иһэ сылдьар дьоннор, холобура бу харыстыыр эттик үөскүү уһуоҕун сөп бу дьоҥҥо. Ол иһин пока оттон бэриллибэт. Уоннааҕыларга барыларыгар бэриллэр, хроническай ыарыылаах дьон наоборот ылыахтарын наада. Ол курдук бу приоритекка киирэллэр сүрэхтэрэ ыалдьар дьон, тыҥалара ыалдьар дьон уонна бу сахарнай диабеттаах, ожирениелаах дьоннор. Тоҕо диэтэххэ бу дьоннор холобура коронавируһунан ыарыйдахтарына кинилэргэ холобура өссө ыараханнык ааһар буоллаҕа дии ыарыылара. Ол иһин бу дьоҥҥо эбэһээт холобура быһыы көрүллэр. Оччону итини барытын быраас этиэхтээх була дьэ эйиэхэ Быраас көҥүллэнэр этиэхтээх көҥүллэммэт диэн. Биһиэхэ көрөөччү кыттыһар. Дьара истэбит үтүө киһинэн. Алло. Алло. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Пожалуйста, ыйытыыгын. Телевизоргыттан баһалыста тэйэҕин доо истэбит үтүө кээнэн аха. Здорово. Миэхэ маннык вопрос. Мин Арктическай государственный агротехнический университет преподаватель табын тренер. Онбора Саҥаран ис баһалыста. Аха. Холобура мин билигин бу вакцинаны ылан кээстэхпинэ вакцинаны ылан кээстэхпинэ аны сайын иккистээн туттарабын дуу манчаары оонньуута буоларыгар студеннарым. Билигин ыллаххытына иккистээн туттарабыт диэн. Сөп, өйдөөтүбүт махтал. Күндү көрөөччүлэрбит баһаалыста өссө төгүл быһааран биэриэм. Эһиги эриэн кэлэргит биһиэхэ наһаа наада. Күндү ол эрээри эһиги эриэҥҥит ити бириэмэни туппак гына телевизоргытын аччатан, кыччатан бараҥҥыт. Телефонунан эрэ кэпсэттэххитинэ биһигини үчүгэйдик ити хос-хос саҥаны иһитиннэрбэккэ эрэ ыйытыыгытын толоро биэриэххит сөп. Онон баһаалыста эриэн кэлэр буоллаххытына итини учуоттаарыҥ. Итиннэ Бу быһыы иккитэ бэриллэр хүрбэ бир күн быт саһан диэн эттибит дии. Уонна буоллаҕына бу икки сыл харыстыыр. Ол иһин бу иккистээн сайыны гына ылыллыбат, холо билигин ылбыт киһи уже кини икки таллаҕына уже сайын уже кини иммунитеттаах буолар. Аха, оччоҕуна кини билигин ол барарын саҕана улахан тэрээһиҥҥэ барарын саҕана иҥ ылаһата боппуладь. Ылбатын. Аха. Дьаны буллаҕына ити туохха кэлиэххэ бу вакцина ыларга туох ирдэбил баар диэн. ИФА анализ туттарар наада ду суохту. Бу быһыы ылыан бу коронавирустаабытын туһунан анализ туттарар наадата суох. Ол курдук кини анализ туттарбакка эрэ уже суруттаран баран тиийэн уже ылыан наада. Уонна ыла тиийбитин кэннэ киинэ бэһэт быраас көрөр, терапевт быраас. Уонна оттон көҥүллүүр көҥүллээбэт диэн уже бэйэтэ хайыыр быһаар. Оттон ыалдьа сылдьабыт уонна онтугатан титулата баар буоллаҕына, холобура оннук буолар эбит били симптома суох ыалдьан хаалбыт эбит, ИФА туттарбыт антителалаах. Оннор кини Отол бэйэтэ холобура оннук туттарбыт буоллаҕына, антителалаах буоллаҕына, пока онтон маннык диэн холобура периодически надо сдавать диэн хэп. Ол гынан бара антителалаах дьоннор ылыахтарын сөп. Холобура бу кини ыарыйдьыбытын кэнниттэн антителалаах антителалаах буоллаҕына бу быһыы ылар ылан баран кини үөскүүрүгэр ол антителаат ото быһыы биэрэргэ кини не мешают диэн. Антителалаах да ылалыхха Ылыахха сөп ааха. Ыаддьа Ол сылдьыбыт тугата мэһэйдээбэт аха. Очоҕуна мен ыаддьа сылдьыбытым диэн куотунар мынык туох буолбатах. Бу холобура бу быһыы буоллаҕына үрдүк туга дакаастаммыта уже ол курдук буоллаҕына бу быһыы ылбыт киһи холобура харыстыыр эттиктэрэ ыалдьа сылдьыбыт киһи киһиэхэ үөскээбит эттиктэртэн балтараа төгүл холобура күүстээх буолар онон оннук күүстээхтик харыстыыр. Тын туохтаах туһин бир побочный диэннээҕи буолуо бу вакцина? Побочный диэннээх, ол курдук бу инструкция тырһырулла сылдьарынан бастакы икки күҥҥэ грипп курдук ото симптомнар баар буолуохтарын сөп. Ол курдук кини төбөтө ыалдьан сөп, сүһүөхтэрэ ыалдьыахтарын сөп, кыратык температуралыан сөп, укол ылбыт сирэ кыратык иһиэн уонна ыалдьыан сөп. Киһи оннукуттан ыаһыахтаах. Бу нормальное явление буолар. Онтуката буолан туох да эмэ эмэ томоһуох ааһар биир-икки күнүнэн. Сорохторго туох да дьайыыта суох биллэрбэккэ ааһар. Эти көрөөччүлэрбит кэлин ыыталар эбит онкологиялаах дьон ким диэтигиний? Панкреатит уонна холецистит диэн ыарыылаах бахтарына олаллар дуу диэн. Панкреатит, холецистит противопоказанияҕа суох. Онкологиялар баллар. Онкологиялаах дьон өссө этэбин, мин эм иһэ сылдьар буоллахтарына холобур эрэ. Лучевой терапия ыла сылдьар буоллахтарына көҥүллэммэт. Марьяна Валерьевна билигин өссө биһиги ыйытыы олус элбэх эп. Онон сыыйа-байа хоруйдуохпут. Биһиги билигин Роспотребнадзору кытта холбонуохха. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи халаатын эпидемиологическай кэтээн көрүү отделын начальнигын солбуйааччы Валентина Ивановна Григорьева кыттыһар. Валентина Ивановна үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, ити биһи күннээҕи сводканы көрдөхпүтүнэ, ыарыыбыт, ыалдьыбыт дьон ахсаана аҕыйаан иһи курдук, билигин республика үрдүнэн балаһыанньабыт тупсан эрэр диэн киһи этиэн сөп Валентина Ивановна. Бу кэнники нэдиэлэҕэ ыарыы, биллэн турар, арыый стабилизацияланна. Нэдиэлэҕэ уопсайа ортотунан күҥҥэ 80 случай регистрацияланар. Урукку курдук буолбатах билигин. Оччоҕуна ыһыктарбыт эрдэ да иһин бир, ыарыыбыт сүтэн эрэ диэн ыһыктар. Ыһыктарбыт эрдэ, маасканы иһин биир кэтиэххэ наада, социальнай дистанцияны син биир тутуһуохха наада. Маны тэҥэ, биллэн турар, наһаа элбэх киһи мустар сиригэр сылдьартан эмиэ туттунуохха наада уонна биллэн турар вакцинация билигин бара турар кэмигэр вакциналыахха наада прививка. Билигин халлаан сылыйан дьон үксэ таһырдьа тахсыбыт курдук, арай бүгүн көрдөххө таһырдьа хаамсар дьон элбээбиттэр. Ити төһө дьайыылаах буолуон сөбүй Валентина Ивановна? Билигин коронавирусный инфекция эрэ буолбакка өссө ОРВИ сезона, ОРВИ грипп сезона. Онон биллэн турар билигин бу үөһэ этиллибит миэрэлэри барытын тутуспатахпытына син биир ити ОРВИ-бит, гриппит манна диэн коронавируспут үрдүөн сөп. Ата че ОРВИ тымныйыыбыт игин вируһа коронавируска кубулуйуон хөпту. Хадера бастакы били сибиките оннукка майгынныр ди. ОРВИ, грипп, коронавируснай инфекциялар бары тус-туһунан инфекциялар. Кинилэри тус-туһунан атын-атын вирустар вызывайдыыллар. Оттон уопсай били тарҕанар туохтара способтара биир, ол иһин биллэн турар бу маска кэтээһин, социальнай дистанцияны тутуһааһын, маны тэҥэ прививкалааһын, оттон биллэн турар ыарыы таһымыгар улаханнык биллэр. Аны чалтуон биэстэртэн үһэ саастаахтарга төһө бириэмэ кэннэ үлэҕэ тахсыахтарын сөбүй? Билигин республика главатын укааһынан 65 саастарыттан үөһэ саастаах дьоннор иккитэ полностью прививка ыллахтарына уонна бастакы прививка ылбыттарын кэнниттэн төрдөн икки хонук аастаҕына үлэлэрэ тахсыахтарын сөп диэн. Онтон өскөтүн прививка ылбатах буоллахтарына, биллэн турар дьиэлэригэр олороллоругар тиийэр дальше. Аты ыалдьыбыттарын ыалдьыбыттарын кэнниттэн алта ый буолан баран дии. Ыалдьыбыт буоллахтарына алты ый кэнниттэн прививка ылаллар, ол кэнниттэн биирдэ тахсаллар. Валентина Ивановна, ити билигин эттибит үс вакцина регистрацияны ааста биһиги дойдубутугар ити бэҕэһээ дойду президенэ эмиэ иһитиннэрдэ. Хас биирдии вакцина регистрацияны ааһыар диэри ханнык түһүмэхтэри ааһар эһиги Роспотребнадзор иһинэн? Хас биирдии иммунобиологическай препараттар ол истэригэр вакциналар биллэн турар киһиэхэ бэриллиэхтэрин иннигэр элбэх испытаниены ааһаллар. Лабораторнай араас кыылларга, көтөрдөргө барыларыгар опыт оҥоһуллар уонна бу безопасный дуу, суох дуу диэн булгуччу в первую очередь ону бэрэбиэркэлииллэр, ол эрэ кэнниттэн биирдэ дьоҥҥо-сэргэҕэ киһиэхэ прививка оҥоһуллар. Биллэн турар, бу үс прививка үһүөн бары маннык этаптары бары ааһаннар дьоҥҥо көҥүллэммиттэрэ. Онон в первую очередь бу прививкалар безопасныйдар диэн эбэһээт билиэххэ наада. Уонна бу үһүөн тус-туһунан технологиянан оҥоһуллубут вакциналар. Ол гынан баран урукку өттүгэр бу оҥоһуллар бу технологиялар бары атын вакциналар оҥоһуллалларыгар туттуллубут технологиялар уонна урукку вакциналар бары киһиэхэ безопасныйдар уонна ити инфекцияны утары бары эффективныйдар диэн дакаастанан тураллар. Аты үһүөннэриттэн атыттарыттан киһи бэйэтэ талыан сөп буолу да? Бу манны вакциналабын диэн. Билигин оттон үс вакцина үһүөн барыта гражданская оборотка полностью элбэхтик таҕыстаҕына, биллэн турар талыахха сөп буолуо. Онтон билигин пока Спутник V эрэ баар, Эпивак корона холобура март ыйтан гражданская оборотка тахсыа диэн этэллэр. Оттон ити Чумаков центр вакцината пока өссө тахсыа ыраах курдук. Валентина Ивановна, бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, студеннар туһунан төрөппүттэр долгуйаллар. Студеннарга вакцина туһук буоллаххытын үөрэнэ кэлбэккит диэн ити төһө оруннааҕый диэн. Уопсайга киирбэккит диэн. Оттон студеннар биллэн турар организованный коллектив буолаллар. Олуһун холобура биир эмэ киһи ыалдьыбыт кэлэн уопсайга киирэн халлаана уопсай барыта сутуллан эмиэ били саас маайга буолбутун курдук сүүһүнэн киһи ыалдьыан сөп. Олуһун биллэн турар организованный коллективка киирэр оҕолор булгуччу прививкалаах буолуохтаахтар. Оттон вакцина кэллэ даҕаны холобура СВФУга вакцинаны биэрэргэ Минздрав бэлэм олорор. Маны тэҥэ оройуоҥҥа баар оҕолор бэйэлэрин поликлиникалары кэлэннэр эмиэ оҥотторуохтаахтар. Ону ким да утарбат, вакцина баар буоллаҕына оҥоһуллар. Оттон коллективный иммунитет диэн холобура бу үлэлиир тэрилтэҕэ эбэтэр уопсайынан оттон баҕар нэһилиэккэ буолуо, баҕар республика үрдүнэн хас бырыһыан буоллаҕына биһи коллективный иммунитет бар буола диир кыахтанабытый? Уопсайынан нормативный документ этэринэн 95% нэһилиэнньэ барыта полностью бу инфекция утары прививка ыллаҕына, ол аата чахчы бу ыарыы холобура биһигини маннык элбэхтик ыарытыннарыа суоҕа диэн эрэл баар. Ол гынан баран бу прививка оҥоһуллара биллэн турар саҥа. Ол иһин хотя бы алтыан, алтыан биэс, хеттуон бырыһыан киһи ыллаҕына, биллэн турар ыарыы таһыма лаппа аҕыйа диэн күүтүллэр. Оччоҕуна холобура бу тэрилтэ иһигэр үлэһиттэр ыалдьыбыттар эбэтэр прививка ылбыттар буоллахтарына маннык коллективный иммунитеты оҥордубут диэн этиэхтэрин сөп дуо? Бу тэрилтэр иһигэр этиэххэ сөп. Оттон в целом коллективный иммунитет диэн бүтүн популяцияҕа туттуллар понятие, ол эбэтэр нэһилиэнньэҕэ барытыгар туттуллар. Холобура, Россия нэһилиэнньэтигэр холобура сабаҕалаан этиллэр. Россия нэһилиэнньэтин Саха сирин нэһилиэнньэтин 60 бырыһыаныттан үөһэ ыллаҕына, холобура, биһиги коллективный иммунитеты уже син создавайдаан эрэбит диэн толкуйдуохпутун сөп. Холобура, тэрилтэҕэ үлэлиир киһи тэрилтэҕэ эрэ олорбот, круглосуточно, круглогодично олорбот буоллаа диһин биир атын сиргэ сылдьар, атын дьону кытта общайся гынар, аны син биир ол дьоннор прививка тоһох буоллахтара биллэн турар эмиэ сэрэхтээх. Оннук. Саҥа штаммнар тустарынан кини бар буоллар диэн дии, маныаха саҥа штаммнартан утары харыстыыр дуо диэн. Бу вакциналар бары ити штаммнар утары харыстыыллар диэн пока баар, то диэтэххинэ ити барар мутациялар бары улахан существенно бу вирустар геннарын уларыппат. Көннөрү били быстах кыра мутациялар буолаллар. Ол уһун били холобура ити мутациялар улааттахтарына, вирус геннарын уларыттахтарына, биллэн турар бу вирус уже олох атын ыарыыны аҕалар атын вирус буолар. Оччоҕуна эрэ биирдэ бу вакциналар холобура действиелара суох буолуон сөп. Дьэрэ көрөөччүбүт кыттыһар, ону эфиргэ таһарабыт, истэбит үтүө кэһэнэн. Аха, дорабаларым үтүө кэһэннэн. Манна ыйыта, холору вакцина ылабын дии. Уонна мин дьоҥҥо сыһыарахпын сөп туһуохтук кырдьаҕас дьонноохпор холобур. Мин антитела туох биэрэллэр, бу ону билээрибит. Инниким хоруйдууруй Валентина Ивановна дуу? Бу вакцина өссө төгүл этэбит, бу тыыннаах коронавирус вируһа суох буолар, ол иһин бу вакцина ылбыт киһи хайдах даҕаны бу аты бу ыарыыны передатчик буолбат. А, тарҕаппат. Тарҕаппат. Сэ Валентина Ивановна, яха махтанабын. Бүгүн биһиги биэрибитигэр иһитиннэриҥ оҥорбуккар, онуттан олус туһалаах иһитиннэрии буолла. Үлэҕэр ситиһиилэри өссө даҕаны оттон эфирбитигэр көрсүөхпүт. Дьэ, билигин Марьяна Валерьевна салгыы бу көрөөччүлэрбит ыйытыылары киириэххэ сөп. Ыйытыырын элбэх. Тоҕо эбэһээт ылыахтаахпыный гепатит С баар миэхэ олох ылыахпын баҕарбаппын саһам 63 диэн. Ити гепатит С буллаҕына диэн. Холобура буоллаҕына тын бу саастаах киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэр, харыстанар киһи бу коронавирус хайдах курдук ыараханнык ааһарын, бу икки ый буолан баран хайдах курдук элбэх осложнение биэрэрин киһи отон бэйэтин төбөтүнэн токуйдуохтаах буоллаҕа дьэ ол иһин бу маны быһыы эрэ быыһыыр. Уонна буоллаҕына бу быһыы бу календарь профпрививок по эпидпоказаниям диэн киирбитэ. Ол курдук манна үс приоритетка араарбыттара бу календарь профпрививок. Ол курдук бу приоритетка киирэ сылдьар үлэһиттэр, бу дьоннор бу быһыы ылаллара эбэһээтинэн буолар. Ол ол туохха киирбит буоллахтарына. Киирбит буоллахтарына. Ити улахан тэрээһиннээх телетаҕыл буоллахтарына диит ити оскуола, детсад диэн да. Оскуола, детсад, аха. Социальный үлэһиттэр. Сөп. Аны көрөччү сөкөттөр диэтилэр истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, дорооболору. Дорообо. Дорообо. Мен буолаа маннык итаргынан, ити Роспотребнадзордартан итарым буолар аха. Алло, дорообо. Ыйыт, ыйыт. Мин ыйыттым маннык бу Англия бу уларыйа турар ола Англияттан бэйэтин мутациялана киирдэ оннуга дьибит киһи көһүннэ Россия диэн буолбут эби. Холобур мин буоллаҕына вакцина ыллым онно оччоҕуна ол ыарыы маннык диэн кэллээти вакцина миэхэ көмөлөспөт буолла. Били биһиги эдэр оҕолорбут иннэ диэн олох ылбаттар дии синтига олох көмөлөспөт. Постоянно уларыйа турар ити мутациялыы турар инньэ гынан эйи сыыһа диэн буолан чата манна ми куолу бөҕөтө. Биһи дьоннору чугас дьоннору ылбаттар холу биһи ылбыппыт. Оны син оломмут куллай дебин. Хайдах баҕайы тепти буолла дии. Дьэ үчүгэй ыйытыы махтанабыт. Валентина Иванович баатык быһаарда ити боппуруоска. Бу мутацияламмыт ханнык баҕарар туохха бу коронавирус буоллаҕа диһин бир бу именно вирус уларыйбат бу именно вирус онон бу вакцина харыстыыр. Хайдах да мутацияланан кэллин кини Хайдах да мутацияланан кэллин. Сөп үчүгэй. Аны инсультаабыт киһи ылар дуо диэн ыйытыы бар. Отто бу инсуллаабыт киһи бу хаһан инсуллаабыта, гипертоническай киристээбитэ, бу бартын терапевт көрөр эми. Баҕар сылынара өттүгэр, баҕар биэс сылынара өттүгэр буолуо оччоҕуна ылыан наада. Ол гыма биир ааһалик буоллаҕына пока ылбат. Иккис вакцина побочнай күүстээх дииллэр, ол кырдьык дуо диэн. Иккис быһыылааһына таҥнарына оборот тохтугааһар. Бастакытын ылбытын кэннэ уже иккиһэ туохтаҕына дьайыыта суоҕун түшүйдүк хайыр. Аһарылар. Ити вакцина 16 саастарыттан ылыахтарын сөп дуо? 18 саастарыттан бу быһыы бэриллэр. Симпони диэн генно-инженерно-биологическай препарат ылар буоллахпына ылыахпын син да. Устудьуон иккис вакцинатын куоракка ылыан син дуу, эбэтэр дойдутугар кэлэр дуу диэн ыйытыы бар. Ити икки ыйытыылаах эбит. Симпони диэн генно-инженерно-биологическай препарат ылар буоллахтарына. Генно-инженерный препарат диэ. Оттон уопсайынан бу ыарахан эмтэри иһэр дьоннор 30 күн эмтэрин тохтотон баран иһиэхтэрин наада. Оттон бу студент ханна үөрэнэр диэн да? Аны була иккис студент холобура дойдутугар ылбыт улууска. Онтон иккиһин куоракка кэлэн ылыан сөп дуу. Бу холобура бу быһыы икки компоненнаах буолар. Бу бастакы компонена уонна иккис компонена бииргэ сылдьар буолар. Уонна буну флакоҥҥа 200 дозалаах. Холобура хэп бу биирдии дозалааҕа эбити боллор холобур оннук ылыан хөбөтө ону бу биэс киһиэхэ холобура бу биир флакон тиийдэ биэс киһи ылла бу же биэс киһи иккис компоненын ол же күн ол же дьоннорун кытта ылыан наада тоҕо диэтэххэ быһыы оннук барар. Холобур, кини ол дэриэбинэҕэ бастакы быһыытын ылар, иккис быһыыты манна куоракка кэллэҕинэ, киниэхэ ким да туруорбат, тоҕо диэтэххэ, иккис компонент уже бастакы компоненнарын ылбыт дьоннор ылаллар. Оо, ону төттөрү барыан наада буолар эбит чоҕун. Ол иһин иккиһин ылан баран кини кэлиэн наада. Так, маннык диэн буолар эбит. Ити дьахтар аймахха сыһыннах ыйытыы, оттон ити итиннэ ким биир туһаннаах ыйытыы буолар, ити прививка кэнниттэн ыйдаҕалар тохтообот диэн. Ити төһө оруннаабый? Оннук истэликпин өссө. Оннук суох да. Ону бырааска көрдөрөххүнэ да буолуо да. Аха. Так. Ой, бу олох телефону умайаары гынна киһи маннык кыайан ылбат. Иккитэ саһарардаабыт буоллахпына ылыахпын сөп дуо диэн ыйытыы эмиэ бар эбит. Оту бу хаһан саһарардаабыттан эмиэ тутулуктаах. Хаһан холобура тону быраас көрүөн наада. Сөп күнү көрөөччүлэрбит билигин биһи кылгас тохтобулга барыахха реклама кэнниттэн эһиги тыыларгытыгар киириэхпит ону таһынан улуус главнай бырааһа Нам улууһуттан холбонуоҕа манна тыа сирин олохтоохторо эмиэ вакцинаны төһө ылалларын биһиэхэ билиһиннэриэҕэ биһинин биргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кэпсэтиибитин салгыыбыт. Онуоха бүгүн биһиги студиябытыгар өссө төгүл санатыахха республикатааҕы центр СПИД иһинэн иммунопрофилактика кабинетын сэбиэдиссэ Марьяна Валерьевна Александрова кэлэн олорор. Марьяна Валерьевна өссө сутан олоробут, ыйытыы наһаа элбэх. Онтон өссө билигин улуустарга эмиэ холбоно сылдьыахпыт сөп. Бу ыйытыыга хоруйдаан кэбиэххэ эрэ. ЭК-ҕа уочаракка турабын, вакцина ылбатым буолуо дуо, а вдруг уочаратым кэлэн хаалыа диэн. Дьэ итиннэ хайдаҕый? Уһур тэнийэн дьахталарга устанан Ото бу дьахтар төрүүр уонна ууһуур органнарыгар бу быһыы туох да куһаҕанча ыйыта суох буолан баран бу оҕолорго пока бэриллибэт буолан биир ый били маннык биир ый былааннаамаҥ диэ рекомендациятыр хуруллаһыдьыр хат буоларга. Очону кини билигин вакциналарыттан туттунар эбит буоллаҕа дии экаҕа барар сылдьар буоллаҕа. Сөп өссө ыйытыыларга Кирихара аутоммунный туох диэн баарый аутоммунный птериодит диэннээх диагнозтаахпын прививка сатаан ылабын дуо диэн. Оту бу аутоиммунный ыарыылаахтар көрсөтүгүл этебин аха бу быһыы ыллахтарына бу бэйэлэрин ыарыыларын холобур бэргэтиэн сөп. Ол иһин бисэрхтээхтик бэриллэр. Итин эмиэ быраас көрүөн наада. Аны ревматоидный артрит гормональный. Ити эмиэ же оннук Ити эмиэ барыта биирдэ. Сөп, аны билигин Нам улууһугар холбоно сылдьыахха, Нам улууһун киин балыыһатын главный бырааһа Ариан Николаевич Сергеев эфиргэ тахсар үтүө кэһэнэн. Аха, дьэ, нам, нам улууһугар туруккут хайдаҕый, көрдөрүү хайдаҕый? Оттон бу быһыы туһунан кэпсээтэххэ, күн бүгүн Нам улууһугар барыта 535 киһи вакцина бастакы компоненын ылла уонна бу нэдиэлэттэн саҕалаан иккис компоненнарын ылан саҕалыахтара. Ол ата кэлбити барытын ыллылар да өссө хаалан турар Барытын ыла. Барытын, барытын уже туруордубут, ыллылар. Уочаракка турааччылар бааллар. Уочаракка турааччылар бааллар. Как раз бу иккис туохпутун кэтэһэбит. Кэллэҕинэ уже саҕаласпыт. Улус киинин олохтоохтор ордук ылаллар дуу, нэһилиэктэртэн ылар дьон бааллар дуу? Бааллар, аха, бааллар. Нэһилиэктэртэн киирэллэр. Бааллар. Ордук хайа категория дьон ыларый? Хайа үлэһит дуу, хаастаах хаастарынан көрдөххө? Оттон вакциналааччылар орто саастара 35 түөрдөн үксүлэрэ доруобуйа харыстабылын, үөрэҕирии, социальнай, ис дьыалатын үлэһиттэрэ. Онтон ураты студеннар алтон саастарын ааһарбыт уонна хроническай ыарыылаах дьоннор. Эн быраас киһи быһыытынан көрдөххүнэ хайдаҕый вакцина кэнниттэн хайдах аһарынар курдуктарый дьоҥҥут? Оттон вакцинацияламмыт дьон туруктара этэҥҥэ. Ыырдым диэччи суох. Оттон аҕыйах киһи быһыы кэннэ төбөлөрү ыалдьан, давлениелара тахсан, быраастарга көрдөрбүттэрэ. Оттон ханнык хроническай ыарыыларга хас саастаах дьоҥҥо быһыыны ылыыны эһиги бобон олороҕутуй? Сүүрдэ, биллибэт. Ханнык хроническай ыарыылаахтарга хас саастаах дьоҥҥо быһыыны ылары бобоҕутуй? Аа, оттон вакцинация оҥоһуллуон иннинэ хайаан даҕаны быраас уопсай туруктарын көрөр, анамнезтарын хомуйар, ол кэннэ биирдэ түмүк биэрэр. Хроническай ыарыылаахтарга хроническай ыарыылар бэргээбит, эмтэнэ сылдьар буоллахтарына, бастакы кэмҥэ медотвод ылаллар. Туруктара көммүт кэннэ 2-4 нэдиэлэннэн вакцинацияҕа кэлэллэр. Аха, баҕалаах баҕалаахтар оччо элбэхтэр буоллаҕа дии. Баҕалаахтар бааллар аха. Өссө билигин хаһан кэтэһэҕитий? Онтон бу доруобуйа харыстабылын министерствотын министерство этэринэн бу аныскы неделяҕа уже кэлиэхтээх. Ария Николаевич, оттон эһиэхэ билигин балаһыанньа опсияны хайдаҕай ковидынан ыалдьар дьон төһө элбэҕий? Ити бу холобура Салбан иин курдук нэһилиэктэр ыксаллаах быһыыга-майгыга олорбуттара дии бу ааспыт сайын. Оттон билигин балаһыанньа ити диэки уонна опсиянан улууска хайдаҕый? Оттон уопсайынан балаһыанньабыт көммүт диэн диэн этэбин. Уонна бу стационарга балыыһаҕа билигин кэмҥэ 12 киһи эмтэнэллэр уонна түөрт киһи амбулаторно дьиэлэригэр эмтэнэллэр. Ото ол төһө маннык күүстээхтик ыалдьар курдуктарый? Том туруктара үчүгэй. Билигин кытыгын диэн иһин биир түһэрэргэ буолуо дии. Түһэрэбит аа. Аппаракка Оттон бэйэбит намнаах балыыһабытыгар кытыабыт суох, ол иһин куораттааҕы балыыһаларга договорунан дьэбит түһэрэллэр. Сөп, Ария Николаевич сибээскэ холбоно сылдьыбыккар махтанабын. Ити курдук иһитиннэри оҥорбуккар, онуттан вакцина кэллэҕин улата эмиэ бүтэр чинчилээх эбит чоҕуна. Өссө кэтэһэрибит. Махтал үлэҕэр ситиһиилэри. Дьэ, аны биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдуурбутун саҕалыахха, эти бириэмэни туппакка ыйытыыларбытыгар киириэххэ. Давлениета намыһах киһи хайдах буоларый диэн. Давлениета намыһах киһи диэ. Давление намыһах киһи оттон ылар буоллаа Үрдүк була эмиэ ылар. Үрдүк буола эмиэ ылар. Икки бүөрбэр кистаалаахпын, прививка ылыахпын сөп дуо? Ото бу кистаата холобур хайдах эмтэнэ сылдьар дуу, туох дуу, туох кистааны, хайдаҕы диэн эмиэ быраас көрүөн наада эмиэ. Вакцина кэннэ беременный буолуохпун сөп дуо диэн ыйыталар. Ото мааҕын уже кэпсээбиппит. Болун атын туох ый диэтибит биир ый. Аналиһыгар антитела бар ыалдьыбыт киһи онтон хас да ый буолан баран прививкалары проверкаламмыта антителалар өссө улааппыт. Бу киһи кистэн эмтэнэр дуу, оннук сылдьар дуу диэн. Оттон бу ыалдьыбыт киһи ыалдьан баран алта ый ылбат быһыыны. Ол курдук бу этиллибитин курдук бу быһыы буоллаҕына бу ыалдьыбыт бу быһыыны ылбыт киһи антителаты киһини бу ыарыттан коронавирус ыарыттан харыстыыр эттиктэрэ быдан үрдүк буолаллар. Холобура. Ыалдьыбыт киһи ыалдьыбыт киһи киһиэхэ баар антителат. Барсудугу төтө холобура маннык була. Ыалдьыбыт киһи антителата хин бир сылаҥара бар. Ол иһин ол сылаҥарын иһигэр кини прививка ылымыан сөп. Прививка ылымыан сөп. Ылымыан сөп. Сылаҥара буоллама бидде ылар. Бидде ылар. Ылыан сөп була ди. Ылыан эмиэ сөп. Ылбат алтай. Э да? Аты ыалдьа сылдьым ыалдьыбытын билбэккэ халбыт ылыан сөп диэбиппит. Тохто буолбаттан да? Хуох холобур билигин буону би регистрга киирбит эрэ дьоннор холобур хайаабаттар. Олорго биэрбэттэр даҕаны. Точно ыалдьыбыт диэн. Уонна буоллаҕына бу коронавируһун коронавирустаабытын туһунан анализ туттара наадата суох. Ол иһин бу анализ туттарбакка эрэ оттон быһыыны ылаллар. Сүрэх эмин иһи сылдьар булаха мел баппыт диэбиппит да? Сүрэҕимэ противопоказания буотах, сүрэҕимэ иһи сылдьар буоллаҕына ылыан сөп. Ылыан сөп. Так, бу эпилепсиялаахтар. Эпилепсиялаахтар противопоказания уохтар ылыахтарын сөп. Оҕо ковид симптома суох, тумуулаабыт, орвилаабыт буоллаҕына ковид аналиһалар быраптаах. Оҕо баппыт диэбиппитчи, сэттон састаах киһи ылыан сөп. Ылыан сөп. Уон аҕыстартан үөһэ диэн өссө төгүл санатыахха. Сааһынан хааччаҕа хуо дьон барыта ылыан сөп, уон аҕыстартан үөһэ. Сахарнай диабеттаахпын Сахарнай диабеттаах киһи приоритетка киирэр, ол иһин сахарнай диабеттаахтар ылыахтарын наада. Зооппун операцияламмытым ыраатта, онон ыл тироксин иһэбин, прививкаларга тохтотобун дуо диэн. Прививкаларга бу эмин тохтотобун дуо диэн да. 30 күн тохтотуон сөп. 30 күн тохтотор да. Сөп, өссө көрөөччү кыттыһар, эфиргэ таһарабыт үтүө кэһэнэн. Алло, дорабыларым. Дораба. Дораба. Мин Э, дорабыларым. Дораба, дораба. Ага, мин болламан вопростаахпын. Сиэним боллаана васкулиттаах, онтукайа состояние ремиссии дьарга дьыбатаҕа буолла. Онно туруоруллар дуһуохту прививка. Саһыгар, сааһа хаһый? Уон алтаах. Сөп. Ага, ылыан сөп, аха. Ылыан сөп. Бастакы прививканы ылан баран иккис дозаны ылыахха диэри сүрбү биир хонук тиийбитчи, ол иһигэр коронавируска сыстыахха сөп дуо, сыһыннахха сөкүс кыалдьар дуу диэн. Холобура, бастакы быһыыны ылан баран бу эбэһээт киһи тутуһуохтаах, мааска кэтиэхтээх, эмиэ дистанция тутуллуох тутуһуллуохтаах. Холобура, ол курдук бу бастакы прививка ылан баран бу коронавирустаабыт киһини кытта кини бу контактастаҕына ыалдьыан сөп. МК аллергиялаах буоллахпына ылабын дуу диэн? Отто бу аллергиялаах дьон иһин терапевт көрөр. Ханнык МК именно аллергиялааҕын, хайдаҕын инник аллергиялаабытын, анафилактический шоктаабыт туһуохтуу диэн. Холобур, чэпчэкитик аллергиялыыр дьоннор наһаа ыйылбахта ыытыллар, чэпчэкилик аллергиялыыр дьоннор ылыахтарын наада. Улаханнык аллергиялыыр противопоказания суох. Сөп, аны манна ыйытыҥҥытыы диэн баар эбит. Бу СКВ уонна псориазтаах киһи ылар дуу диэн. Отто бу эмэ эмтэнэ сылдьалларыттан, хайдах туохтарыттан эмиэ көрүөн наада. Быраас көрүөн наада. Наһаа элбэх ити туох оҕус аллергиктар уонна туохтан ыйталлар эбит, зобтаахтар ыйталлар эбит сөп. Псориазтаахтара таагылбыттара, туохтаҕына туох үчүгэйдик аһарыммыттара, эттиктэр үөскээбитэ. Бүрүгэр Ону холобура иһин көрүөхтэрин наада. Хайдах, красный волчанкалаахтар эмиэ хайдах. Течение болезни бириэмэлэрэ дуу, ремиссия дуу, быраас көрүөн наада. Киһи оннук дистанционно холобур билин этэн кээспэппи эн ылаҕан, эн ылбаккын диэн. Бүрүгэр кисталаах буллаҕына? Отто итиннэ эмиэ ол хайдах кистаатын, ол кистаата хайдах эмтэнэ сылдьарын диэн эмиэ быраас көрүөн наада. А так ол кисталаахпын, туохтаахпын диэн противопоказания буотах бу. После кесарево сечения вакцина ылабыт до внематочной операция кэнниттэн диэбиттэр. Ылыан сөп аха. Системнай ыарыылаах буоллаҕына ревматоидный полиартрит. Полиартрит оттон ити эппитим курдук эмиэ ити аутоиммунный ыарыыга киирэр, ол иһин бу бэйэтин ыарыытын хайыан сөп, бэргэтиэн сөп. Ол иһин быраас көрүөн наада. Өссө көрөөччүбүт кыттыһар олох хотуола ыраах улустан диэн буолла. Эфиргэ таһаарабыт үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дорообо. Алло. Дорообо. Дьара хантан эрийдиҥ? Бу ыраах бөһүөлэктэн ыйытабын дуу Андрюшкина бөһүөлэгиттэн Аммараах халана. Мин, например, бу сүрэхпэр операциялаахпын. Ревматоидный артрит и многоузелковый зоб и язва желудка. Алтан түөрт саастаахпын дуу. Онно мин обязательно вектор көһүтэбин дуу или спутник ылыахпын син дуу. Отто бу вектор вакцината буоллаҕына арыы били туох буолар? Туох этэй? чэпчэкитик аһарыналлар диэбит курдук. Ону били хроническай ыарыылаахтарга арыы били көҥүллэнэрэ элбэх киниэхэ. Оттон билиҥҥи вакцина буоллаҕына арыы били туох аутоиммуннайдарга холобура с осторожностью дии. Оччоҕуна кини кулун тутары кэтэһэр ордук. Кулун тутары кэтэстин аа, наһаа элбэх ыарыылаах. Сөп, билигин биһиги сюжет бэлэмнээбит кириэхпит, пожалуйста. Саргана Вячеславовна, бу ковидтан вакцина ылыан баҕарар киһи доруобуйатын туруга хайдах буолуохтааҕый? Бу коронавируснай инфекция утары вакцинация оҥотторон уонастартан үөһэ саастаах дьоннор биһи Российская Федерация олохтоохторо да, граждане Российской Федерации доруобай буолуохтарын наада, хроническай ыарыылар көппөтөх буолан, эбэтэр бу билигин тумуулаабатах буоллахтарынан температуралара суох, беременнэй чечелер, оҕолорун эмтэрэр чечелер пока ылбаттар. Бу вакцина ылыам иннинэ доруобуйабын хайдах тоҕун көрдөрөбүнүй? Вакцинаҕын ылар күҥҥэр быраас анкета толорбутун кэннэ быраас көрөр. Доруобуйа туругун эбэһээт давлениятын кэмэйдэн көрөр. Хааҥҥытыр уонна сатурация бу аппарат бар пульсоксиметрынан тымыргытыр били халгын кислород төһө дыхательная недостаточность бар то суох диэн быһаараллар. Температураҕытын обязательно кэмнээн көрдөрөллөр. Бу билигин үрдүк температура суох буолуохтаах. Анкетаҕа дьон үксүн мунаахсыйар. Дьэ бу анкетаны хайдах толоробутуй диэн. Онно хайдах толоробутуй? Персональные данные, акыт, солгут, паспортные данные, гыт, СНИЛС, онно страховой медицинской билиттэрилтэ полиһа буолар. Российская Федерация гражданнаргар босхоҥоһуллар госуслугаҕа киирэрдии, ол иһин оннук документнар наада буолаллар. Уонна кыратык опросник диэн бар. Хроническай ыарыылар хроническай ыарыылардааххытын бу билигин кэмҥэ ыалдьаҕыт дуу, суох дуу, давлениеҕыт тахсааччы дуу, суох дуу. Урут прививка ыла сылдьаҥҥыт аллергическая реакция баар этэ дуу, суох этэ дуу диэн оннук кыра опросник бар буолла. Онтон побочный дьайыыттан куттанар буоллахпына тугу билиэхтээхпиний? Ханнык симптомнар баар норма буолаллар? Побочный эффект бу российскай вакциналарга улаханнык биирдэ да бэлиэтэнэлик. Вакцина ылбыт күҥҥүттэн үс күн бу вакцина ылыҥ иннигэр уонна үс күн вакцинаны ылбытын кэнниттэн аргы иһиллибэт. Уонна диетаҕытыгар эмиэ противоаллергическая диета тутуһуккутун наада. Оннук реакция буолбатын курдук үс күн биир-икки күн эмиэ баанньыкка сылдьыбаккыт, саунаҕа тоҥмоккут, бэйэҕитин харыстанаҕыт. Это реакция туһунан этэн, иммунная реакция хайдах буолан сөбүй бастакы иккис күннэргэ? Температура тахсыан сөп. Улахан хоохтук холобур отут хеттаҥар, отут хеттейн температура. Онно кыратык тумуу курдук киирэн сөп. Кыратык көмең кыратык дьэн сөп. Муннугуттан ууһүөрүн клиника. Саргана Вячеславовна кэпсээбиккэр сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Олег Курдук оттон биһиги хайдах быһыылаахтык вакцина ыларга хайда буолуохтарбытын оттон иһиттибит көрдүбүт. Онтон дьэ ыйытыыларга билигин киирэбит. Манна эриэн кэлэн ыйыппыттар антибиотикка аллергиялаах буоллаҕына диэн да? Алар дуо диэн. От эппитим курдук аллергиялаах дьоннор ылыахтарын сөп. Улаханнык инники бастыы компанияны ылан баран улаханнык аллергиялаатаҕына или инники анафилактический шок ылаһыдьыбыт буоллаҕына эрэ көҥүллэммэт. Оттон быйылгы кытынчы үрбе биир сылда биһиги Олимпийскай ылбыт, биир бастакынан, иккиһинэн буллаҕына биһиги республика битэрин Манчаары оонньуута эмиэ. Онон бу элбэх киһи иитэр эбит. Спортсменнар вакцина ылбыт буоллахтарына анализ туттаралларын аду дуу диэн. Спортсменнар быһыыллахтарына бу икки быһыыны ылла диэн холобура кинилэр уже сертификат профпрививок уже хуруктаах буолаллар, оччоҕуна анализ туттарар наадата суох буолар. Ата биле туох иин дьамар булаччы же допинга игин хаямматы болду бу вакцина. Онно игин балылыбаты болду. Аны социальный үлэһиттер кинилер ыйа туттаралар аты ден, ону билигин бу вакцина кентен туттарбап боллар ду ден ыйтылар. Социальный үлэһиттер боллаҕына билигин холобур кинилерге ирденер ПЦР, кинилер хүрбели күн холобур тахсыбаккар хорохтор хүрбөкүн хайыллар, ыталлар. Туохха социальный тэрилтэҕэ. Ону холобура бу социальный үлэһит икки быһыыны уже ылбыт буоллаҕына, эмиэ холобура сертификат профпрививок эмиэ онтука тоһорулла сылдьар буоллаҕына, бу кэлин уже киирэригэр анализ ирдэммэт. Сөп, аны билигин өссө көрөччү бар. Бу бүтэһик холбан кэбиэхэ истэбит. Үтүө киһини. Алло. Алло. Раба. Да, здравствуйте. Пожалуйста, и ты. Туотай, олорго аллергиялаах ки ылар до, он иккис вопрос, вакцина лыппыня страховка бар до. Хлорга аллергиялаах киһи ылыан сөп, оттон эппитим курдук эмиэ хайдах аллергиялаабытын, инники хайдах кини онно ол хлорга аллергиялыырый, шок ыла сылдьыбыттуу или туохтуу диэн эмиэ быраас көрүөн наада. Страховка? Ото страховка диэн бэйэтэ чааһынай страховкада страховкаланыахтарын сөп. Сөп. Оттон бу манна бу ыйытыылар үксэ хадыр туох оҕустар оннук ыарыылаах киһи маннык ыарыылаах киһи диэн дыцыпылаах диэбитэ хата. Олуон өптө. Холобура буоллаҕына билигин итинник наһаа элбэх боппуруос киирэр. Бу мин маннык ыалдьабын, инник ыалдьабын диэн. Ол курдук суруттаран баран киһи хас холобура быһыыла тиийдэҕинэ иһин биир терапевт быраас көрөр. Терапевт быраас Барытын ыйытар буллаҕа. Барытын ыйытар уонна участковый быраастар бу киһини билэллэр. Холобура бэйэлэрин прикрепленный поликлиникаларга тиэр буоллахтара. Ол иһин бу киһи хайдах ыалдьарын, кини дуучокка турар дуу, турбат дуу, хаһан эпэрээссийэлэммитин, барытын туох баар анаамнаһын барытын бу быраастар барытын үрдүттэ атаҕар диэри билэ олороллор. Ол иһин бу киниэхэ быһыы көрүллэр дуу, көрүллүбэт дуу диэн бу именно участковый быраастар этэллэр. Мин манна олорон этэр. Мин манна олороммун бу киһини кыайан көрбөккө, анаамнаһын билбэккэ, хаһан ыалдьыбытын билбэккэ олороммун, хуох анылар быраабым хуох диэн этэр кыаҕым суох. Ол эрэ ДЦПлаах оҕол дьон ДЦПлаах киһиэхэ эмиэ противопоказания хуох. Атын Марьяна Ульяновна ииттин бэттин тирэргилер эбит анализ вакцина ылбыты диэн. Мин булдаҕына бастакы кэлбит партияттан ылбытым. Бастакы партия биһиэхэ былырыын балаҕан ыйыгар кэлбитэ. Ол курдук мин балаҕан ыйыгар ылбытым. Иккис быһыыбын уже октябрьга ылбытым. Алтынньыга. Дьэ, Марьяна Валерьевна, эйиэхэ сөтөгүл махтанабын бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар. Онуттан бу курдук биһиги уопсай хабааннаахтык бу хоруйдаатыгыт дьаһаныбын ыйытыыга барытыгар. Ол кыра төттө өссө төгүл тоһоҕолоон бэлиэтиибин күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги бу вакцинаны ылар туһунан саныыр буоллаххытына, соруттарыҥ онтон хим биир быраас, терапевт быраас, участковый бырааска хим биир көрөр. Ол кэнниттэн бу эйиэхэ вакцина көҥүллэнэр да көҥүллэммэт да дьону кинилэр этиэхтэрэ. Онон махтал уонна тэйинэ сирэйдэн бу вакцина биэрэр дьоҥҥо барыларыгар ситиһиилээх, тулуурдаах үлэни баҕарабыт махтанабыт. Эһиэхэ доруобуйаны. Оннук эһиэхэ доруобуйаны диэн. Күндү көрөөччүлэрбит билин кылгас тохтобул кэнниттэн аны үлэҕэ сыһыаҥҥа эмиэ киириэхпит вакцина ити наһаа элбэх ыйытыы вакцина ылбаппылахатын үлэлээбэккэ тигин диир дьоннор бааллар диэн үлэһит үлэ биэрээччилэр бааллар эбит онон бу туһунан биһиэхэ идэлээх союз председателэ тугу этэр эбитий тохтобул кэннэ көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ манна хос-хос ыйытыылар киирэллэр даҕаны, суруйаллар даҕаны, онон оттон бу ыйытыыга, бу бүгүҥҥү биэриини эһиги барытын YouTube ханаалбытыгар киирэҥҥит булан көрүөххүтүн сөп. Онно төһө баҕарар эргитэн, бу туһаннаах ыйытыыларгытыгар хоруйдары ылыаххыт диэн биһиги эрэнэбит. Онон хос-хос хатылаабат курдук гына, баһаалыста эһиги YouTube-путугар эмиэ киирэн көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон дьэ билигин үлэҕэ сыһыаҥҥа туһунан кэпсэтиибитигэр Идэлээх Союзтар Федерацияларын председателэ Николай Николаевич Дегтяреву студияҕа ыҥырыахха баһаалыста. Николай Николаевич, бу вакцинация хаҕаланна, маныаха үлэһиттэр эбээһинэстэрэ уонна бырааптара диэҥҥэ боппуруос эмиэ күүскэ көрөйдө. Онон бу эбээһинэс туу, быраап туу, хайдаҕай ылыахтаахпыт туу, ылырбыт бэйэбит көҥүлбүт туу. Тон ити федеральный хокон бар. Бу вакцинация туһунан профилактическай прививка туһунан да 157 нүмердээх. Онно бэйэ статьятыгар ити хурулла сылдьаллар. Оттон быраап өттүнэн эттэххэ ити үчүгэй баҕайытык ити билигин быһааран эттилэр. Бу прививканы ылааччы бу туох прививканы ыларын туһунан толору өйдөтүүнү ылыахтаах диэн. Туох прививканы кини хайдах дьайарый, туох последствиялаах буолуохтааҕын да ити именно доруобуйа өттүгэр. Ол итини истэр бырааптаах обязательно прививкалыы иннинэ. Маны таһынан холобура поликлиникатын бэйэтэ, хантан ыларын бэйэтэ быһаарыахтаах. Ол гынан баран ити эмиэ эттилэр дии, холобура биир сиргэ ылбыт буолла, икки сиргэ атын ылбат диэн, ити биир сириттэн ылар диэн да. Маны таһынан туох ити Оттон ити итинник курдук боппуруостар буолла. Маны оттон эбээһинэс диэҥҥэ бу манна тугу көрүөххэ сөп. Холобура быраас предписаниета диэн бар. Холобура ити эттилэр диэн Холобура үс күн иһигэр аргы иһиэхтааххын итини тутуһуохтаах диэн ити обязательство быһыытынан киирэр. Ону таһынан холобура аккаастанар түгэнигэр кини суругунан аккаас биэриэхтээх. Ити обязательно итинник диэн бар. Оттон холобура ити билигин бастатан туран учууталлар, быраастар, уһуйааччылар, өтүн уһуйаан үлэһиттэрэ, десант үлэһиттэрэ диэн курдук ти. Итиннэ өскөтүн ким эмит утарар буоллаҕына, ол сен инник тэрээһиннээх тэрилтэлэргэ элбэх киһи үлэлиир тэрилтэтигэр итинник буоллаҕына, кини ылбаппын диэн аккаастанар бырааптаах дуу, уһуохту? Вакцинация вообще добровольная. Ол иһин кини оннук бырааптаах. Ол гынан баран ити хааччахтааһыннар баар буолуохтарын сөп диэн. Билигин бу олус элбэх биһиэхэ оттон мин били WhatsApp линия аспытым. Онно туох да күннэтэн элбэх вопрос бу вакцинация хаалыныгыттан киирэ тураллар. Төһө кылларына өйдөтө сатыыбын. Манна тугу этиэххэ наада? Ити үлэлэриттэн тохтотоллор дуһуох ту диэн. Да? Сүрүн вопрос ол киирэр. Үлэлэриттэн тохтотуохтарын сөп, но ууратар бырааптар суох диэн. Увольнять не могут, Ол гынан баран, били, тохтотуохтарын сөп, быстах кэмҥэ. Ити эпидемия... Хамнаһы биэрбэккэ туран да? Ити трудовой кодекстан 16 статьятыгар инде дьуһурулла сылдьар. Ити тохтотуу бар буолуон сөп, ити особенно ити группа кэннэ 805 нөмердээх 1999 сылга правительство урааҕа таххан турар. Ити сэтинньи 15 күннээҕи да. Итиннэ ыйыллар, ити ханнык перечень, ити именно холобура бу дьоҥун дьиҥэтэ бу дьон көмүскэллээх буолуутугар бу бу маннык сыстыганнаах ыарыыга кытта кутталлаах үлэлээх буоланнар диэн киирэ сылдьар. Онно сүнньүнэн оттон бу холобура геологтары да иҥин таарыйбакка туран бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ да тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорооччулар, тыа хаһаайыстыбатын переработкатын киэнэ, аска-үөлгэ үлэлиир дьоннор киэннэрэ манна уонна туохтар киирэн тураллар. Бу медицинскэй үлэһиттэр, били инфекциялаах дьону кытта үлэлэһэр дьоннор, ону таһынан үөрэх тэрилтэлэрин диэн үлэһиттэрэ диэн киирэн тураллар. Но ол гынан баран маны өйдүөххэ наада. Ити билигин холобура ити ыйыталлар миигин тохтотоору гыналлар диэн. Ону мин ыйытабын буол төттөрү. Ханнык дьаһалынан иин тохтоттулар дуу диэн. Ону баһалыста биһиэхэ көрдөрүн диэн. Ону ким да официально эппэт. Оннотон биһигиттэн билигин таххар бу локальный аккалары эмиэ тон холобура дьон ыыттахтарына көрөбүт, анализтыыбыт. Онно сүнньүнэн ити бу вакцинация процеһын диэн ыытыытын туһунан холобура ити прививочнай компания календарный былааҥҥа киирэн тураллар. Онно ити билигин ити эппит үлэһиттэр би киирэн турар. Ону таһынан бу 825-тээххэ ахтыллыбат социальный үлэһиттэр иин киирэн тураллар. Ол олору били приоритетном порядке били вакцинация киэннэрэ испииһэгэ оҥоһуллан турар. Онтон ону именно обязательно диэн ханна да суох. Бу вакцинация бэйэтэ ыытар буоллахпытына, отон вакцинация барар кэмигэр итиннэ нюанстаах хайата да нюанс бар буолуо да, инне биир документ таххыахтаах. Ол бу главный санитарный врач дойду киэнэ, эбэтэр бу регион главный бырааһа бу олохтоох былааһы кытта согласованнай анал туохтара таххыахтаах, уураахтара таххыахтаах. Оччоҕуна эрэ ити обязательный буолар. Ону ити итини оттон өйдүөхтэрин наада. Сөп биһиэхэ көрөөччү кыттыһар дьэрис тебит эфиргэ таҕыстыбыт. Алло. Алло, өссө төгүл дорооболорум. Мин буоллааман нөрүү тардаахпын. 65 сааспынан больничнайга олордум, онтум буоллааны бу олунньу 15-гэр хабыллан хаалла. Сөп. Онтон буоллаана перебивка ыллахпына бу 42 күннү уһуктуу больничнай олоробун дуу, или без содержания олордохпуна место работы сохраняется дуу уһуохту диэн ону гитарыбын. Сөп, махтал. Төйдөрүллэ ити демия алдьахайбах вопрос. Ити бу ыйаах ити бу прививканы ылбыт 65 диэн срогун ити хааччахтаан срогун таарыйбат. Билэргэ курдук эрдэ таххан турар. Бу олунньу 15 күнүгэр дылы хааччахтааһын 65 сатыртан үһэлэргэ уонна бу хроническай ыарыылаахтарга диэн таххыбыта. Ити туспа ыйаах буолар. Уонна холобура ити 15 сыла диэки хаттаан иннэ ыйаах ылыллыаҕа, отон арааһа өссө уһатыллан биэриэҕэ. Онтон ити бу вакцинацияны ааспыт 65-тээхтэр диэн ити ити ыйаах ити эппитим курдук суруогар ити хааччахтааһын киэнигэр ыйаахха больничнай толору төлүүллэр. Өссө угаттахтарына иһин биир эмиэ фонд социальное страхование төлөөн иһиэ. Иннэ куттаныман. Онтон дьэ бу вакцинацияны ылбыт дьоннор ол били үлэлэригэр биһээт таккыахтаахтар ду таккыахтаахтар диэн ити туспа дьыала. Вакцинацияны ылан баран үлэлэригэр холобура таккымыахтар эмиэ. Ол тухары иһин биир больничный төлөнүө. Ол ата булааны кини билигин ураах 15 сылтан баҕар көтүллэн халыа дии баҕар. Отон бүтэн халыаҕа бу пандемия бүтүө баҕар диэн да. Онно бүтэрин баран кини вакцинациятын 16 чыһылаҕа ылыаҕа, онтон түрдэ хонугар диэри чотгууллар да. Эбэтэр больничный. Отон ол уураа дьайыыта пандемия бүттэ диэн көтүллэн хаалла барыта халла буолла. Ол туохта онно үлэтигэр уже таххан сөп. Но ол гынан баран билигин балаһыанньа оннук буолбатах. Ити суһаан биэриэ. Ити хуурун тухары больничный төлөнөн иһиэ. Оннук этахтан сылдьай дедим. Үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыбыт. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Пожалуйста. Ыйытыгын биэр. СВФУ студена хроническай ыарыылаах буолан медосводтаах прививкаттан. Оччоҕуна кини уопсайга киирбэт туох. Итинник боппуруостар кииртэлээтилэр дии. Ити СУФУ оттон ити эппитим курдук хааччахтааһыннар баар буолаллар. Ити ол гынан баран ити метод киэнэ биричиинэ буолуохтаах. Мен санаатахпына, тоҕо арааһынай дьоннор бааллар. Ити эппиппит курдук араас ыарыылаахтар, ол прививка вообще атаан ылбат дьоннор бааллар. Ону хайдах даҕаны хааччахтыыр кыаҕын суох буолла. Холобур ити массовый диэн ити массовай элбэх киһини киирэр ол иһин бу төһө кылларынан прививкалата сатыыллар. Оннотон туох диэххэ наада. Ити ол тоҕо билигин бу государственный санитарный былаас уураахтара тахха илигий диэн да. Отон ахсаанын ааҕан көрүн. Биһи нэһилиэнньэ төһөтүн уонна төһө кэлбитин. Билигин бу 27 тыһыынча кэлэн ити прививканы ыллыбыт диибит. Уопсайа баһаха эригэр былаан быһыытынан 6 тыһыынчаны ыытыахтаахтар этэ. Онтон нэһилиэнньэбит ахсаана быдан элбэх. Ол иһин ити аны билигин бу отуртаҕата оперштаб быһаарыытынан олус ыараханнык бу аҕа саастаах дьоннор бытыа дьаллар. Онон бу холобура кэлэр тугу билигин студеннарга бу студеннарга үөрэнээччилэргэ уонна бу аҕа саастаах дьоннорго биэрэ сатаан диэн оннук установка барда. Ол иһин ити ону ол иһин уонна бу иннинэ били групповой бэрдэрэ сатаатыбыт да холобура тэрилтэлэринэн улахан компанияларынан иҥин ити тыыран миэстэлэригэр дилэргэ биэрэ сатаатыбыт. Билигин уже оннук буолбакка ити элбэх киһи заявка биэрэн сатар поликлиникаларга. Олорго эмиэ биэртэлиэххэйин диэн эмиэ бар. Ол гынан приоритетно им биир бу аҕаһастаах дьоннор ылыахтар. Кинилэргэ Онтон тэрилтэлэргэ кэлбэт буолар да. Ол кэлбэт тем буолбатах били кэлиитэ аҕыйах буолла дии. Билигин бу эттилэр дии 15 тыһыынча кэлии онтон ол иһин ити суруога уһаан биэрэн Сөп, өссө көрөөччү кыттыһар истэбит үтүө кэһэнэн. Хаһан ыйытабыный? Билигин ыйытабыт үтүө кэһэнэн эфиргэ таҕыстыбыт. Алло. Алло, истэбин. Аха. Истэбит эйигин баһалыста ыйытыгын биэр. Так. Ыйытыыбын биэрэбин да? Аа, биэрэҕин. Сөп. Мин 65 саастаах учууталбын. Үөрэх үөрэҕирии эйгэтигэр биэһин сыл үлэлээтим. Сөп. Алтынньы ыйтан ыла больничнайга олоробун. Выпускной кылаастаахпын. Ону мин быйыл үлэлээн бүтэбин. Ону мин бу икки ыйга прививката оһох үлэбэр тахсар бырааптаахпын дуһуохту. Мин ситэ үөрэтиллэ илигин иһин ылыныахпын баҕарабын. Ол гынан баран бу оҕолорбун выпускуохпун баҕарабын. Икки ый үлэлиирбэр миэхэ быраап биэрэллэр дуһуохту. Олор конкретно ыйытабын. Сөп, махтал эрэн кэлбиккэр. Отон конкретно оҕо сеппэттэтэхэ суох. Билиҥҥи ыйаах дьайыыта билим бобуу. Аны холобура ол баҕа өттүнэн үтүгүстэр инэ диэн этэллэр. Мин үлэлиэхпин бэйэм баҕа өттүбүнэн үлэлии таххаппын баҕарабын диэн этэллэр. Урук тоһуруйуом этэ дииллэр. Ол гынан баран итиннэ холобура кинилэр үлэҕэ таҕыстахтарына бу тэрилтэ салайааччыта административнай эппиэтинэскэ тардыллан сөп. Ото учуутал онлайн үлэлиир бырааптаах буолахта? Да, удаленно үлэлиэхтэрин сөп. Удаленно үлэлиэн, оҕолору үөрэтин хаппыла. Удаленно үлэлииллэр аха. Ол гынан баран били үөрэхтээһин билигин уже аалынан үлэлии тураллар. Билигин удаленно холобура ити кылаастарга биир эмэ тоҕуга дьип буоллаҕына олорго ыытар. Аа, олор оннук эрэ Оскуолаҕа суоппарбын үлээбэккэ олоробун, выезд суох, отпуск без содержания ыыттылар, оннук көҥүллэнэр дуо диэн. Отпуск без содержания диэн кини бэйэтэ сөбүлэһэр буолла ыытар бырааттаах. Билиги курдук оттон холобура ыйытар бырааптаах булахтара дии. Ыйытар бырааптаах булахтара дии, быраҕын дуо диэн. Эбээһинэстээхтэр, ыйытар бырааптаах буолбатах эбээһинэстээхтэр. Отпуск без содержания бэйэтэ сөбүлэһэр буоллаҕына барыахта. Онтон билиги курдук бу бюджет тэрилтэлэрин үлэлиэттэригэр бу холобура удаленка табыллыбат буоллаҕына туох диэн простой биллэриллэн ол гынан баран простой өссө бу ааспыт сылынан ити уураахха киирбитинэн бюджет эйгэтин хахайарыгар толору төлөнүөхтээх төлөнүөхтээх. Ону итини билиэхтэрин наада. Манна биир көрөөччү ыйытар, бу вакцина ылыминин анализ туттарыахпын баҕарабын, элбэх оҕолоохпун, маннык случайга үлэм аналиһын сылын төлүүр дуо диэн. Ити анализ сен ара ИФА иҥин диэн. ИФА игин тохолору. Бүгүн ити быһара хатаатылар. Ол наадата суох. Аны элбэх оҕолоох тоҕо били кыамматынан туохтур. Оҕолор ылбаттарын туһунан эттибит. Очо онно ол анализка русской сүппэт. Сыалым эттэххэ, ити коллективный договорынан итини өрүгүлүөх кылыкка Итиннэн үлэни биэрээччи, тэрилтэ халааччыта сөбүлэһэр бу үптээх хачылаах боло отон ону туохтаһыктарын сөп болду. Чэ кини хуруйан көрүн сөп була дии. Суруйан көрүн сөп, онно материальный көмө оҥоруохтарын сөп, адьас ити кыллыбат буллаҕына. Но өссө төгүл этиэх ханааны. Билигин бары туттара сатыыллар. Ити обязательный ирдэбил буолбатах. Вакцинация ылыах иннинэ ол анализ наадата. Вакцинация добровольный диэн баран детсад оскуола үлэһиттэриттэн ирдээн эрэллэр дуо диэн ыйыталлар. Отон ирдиир диэн, это, конечно, били, во-первых, ол, ол бэйэтэ да үлэһит интэриэһиттэн ирдэниллэр. Иккиһинэн, холбор үлэҕэ тахан баран аны дьону хутуйан кэбиһиэн сөп эптэ. Ол иһин итинтэн тахаллар. Ол гынан баран өссө да үлэттим. Билигин үлэтиттэн тохтотор да туһунан дьаһалы ылар кыахтара суох. Тоҕо этэр эппитим курдук ити булгуччулаах буолбатах. Холобура, вакцина элбэх эбитэ буоллар, билигин барыларыгар обязательно тиийэрэ эбитэ буоллар, ити уураахтары арааһа ылыныахтарын сөп этэ. Оччоҕуна уже обязательно буолар ити профессияларга. Ити үөрэхтээһин үлэһиттэргэ барыларыгар даже ити туохха диэн суут ураатаххан турар булгаахтар мин бұл оҕолор кытта дьарыктаммаппын ол гынан оскуола булгаахтардыбын диэн бу миигин сыа тохтаатылар диэн онно суут урааҕа бу обязательно ылыахтааххын диэн таххан турар ити урукку өттүгэр буолла ди ити прививочная компания онтон ити бу вакцинация бу именно ковид кэнэ сибиримен нужы хабааннаах ити туохха календарный былаан киирэн турар ол гынан баран обязательный диэн туохха ити эппитим курдук икки уураах таккынна биир уураах таккыннаат главврач санитарный главный санитарный врач урааҕа Николай Николаевич, бу студеннаргын Аллах ыйтыһын бир эйхэ хөптүбэһэр буолу диһаныгын. Онно мен профсоюз бар дии. Бу беременный сиэним студентка беременный прививка ылбат буолаах дүөрнэ барар диэн ыйтыы. Инне этиэххин хөптү? Туох буоллаҕа дии. Ота бириэмэннэ буолла төһө кылларын туохтан харыстана атыхтаа болду ди. Өссө төгүлэт ити медицинская отвод тен эти ол эмиэ киирэр буолла ди. Бириэмэннэ боллун, оҕо аһата сылдьар боллун. Итинни мен ара үчүгэйдик өссө бу сулфулар кытта кэпсэтиэхпин наада буолар булду. Чолка билигин бу маннык буолар диэн этэр кыам ох. Интон санэпиттер кытта сулфу салалтатын кытта чөйдөгүл чоппайдаан баран биллэриэхпит. Бир итин истен кебеххара. Алло, истебит. Алло, драба. Драба. Ага, прямой эфирге. Аха, ыйытабыт. Так, биһи прививка сыанатын ыйытааргынабыт, ол аата государство бу биир прививка сыаната төһөнүй? Алло, үтүкүннэ. Сөп-сөп. Бу биир прививка сыаната төһөнүй государство учуона прививка сыаната хас буолар диэн ыйытааргынабыт. Сөп, махтал өйдөтүбүт аха. Оны бин хатан Ан приблизительно бачча болар диэн биирдэ информация бар, это ол гынан бар өссө төгүлөтөбүт. Бу прививочная компания календарный былааҥы киирбитинэн босхо болар. Дьэ уонна түмүк курдук, дьэ Николай Николаевич, үлэ биэрээччилэргэ уонна үлэһиттэргэ тугу баҕарыҥ этэ, тугу этиҥ Отон главное оттон үлэ кону тутуохтарын наада. Билигин кырдьык оттон мин көрдүһүүлээхпин. Биир өттүнэн ити обязательный курдук ол гынан баран обязательный буолбатах. Ол гынан баран барытын төһө кылларынан бу этиллэр коллективный иммунитет үөскэтиэхпитин наада. Олус элбэх үлэ-хамнас харгыстанна. Бу онон төһө кылларынан ини барытын прививканы ыла атааммыт тон кэлэринэн буолла. Балайдаҕына үчүгэйдик бара турар диэн этэ. Өссө элбэх кэллэҕинэ өссө кэҥээн баран иһиэ буолла. Идэлээх дьон оттон этэллэринэн бу прививка опсаны вакцина бу туох даҕаны буортута суох диэн төттөрүтүн көмөлөһөр өттүтэ элбэх диэн буолла. Ону Николай Николаевич бүгүн кэлэн дьиэ кырмахтанабын. Онон күндү көрөөччүлэрбит өссө түгэл санатабын бүгүн оттон этиллибитин курдук хас биирдии киһи бу прививканы туттарын иннинэ бэйэтин бырааһыгар көрдөрөрө булгуччулаах. Онон доруобай буолуҥ диибит. Көрсөххө диэри.